Class 8 Meiteilon suba para Laman. Nungsibadagi nungsiba, pamubadagi pamuba, imatani. Aikhoi luna tawphamni, ima ipa anitani, mahoi laman tolibani. Ahayasingi mawadi yoksabini atay asidi, igi maribu imani. Igi hopam irei pakni atay ima araibani ponafam lamdam imani. Miyoibagi mapokta sonari wahai khudingda khomlang laman singamde. Asumba maksu ningnade mama masak khangnade imabu ima kaunade. Mama seba taudababu sagi singda thanai mabu mingdasi kamna koksige. Kari upai tauduna khubam karida leptuna imagi waba koksige. Hizam anganghal.